Khristo chung no yaphaih rimo le chung mai mi. Are hing ye ang aini khaphang wo ma uaingsouh ou, tma hing khe, waiha bai asuh bang khe ye Khristo Jisu ni thing yo khaphang yaphaih phi naima khotoima se. Jisu Khristo no thaoh no tuikhouhnai bagra hing ye nrao bini sichu ong tongnai ni khe ye baptisma lanaima zai ongphaimo rao no tini yo maisa mi. Nrao no khakchangmo kau sa ou, khe Isor no chini Bible sa pore na, Samung bsong song ni mani kau no ang sa pore nai. Tang kholpheh skuh manching yo pore nai. Pitor phola ni phaing mai ye Isor ni kautma samo ni kautma mtrung sei. Takhu rao, chini mpha Dayud ni kau no ang srai khe sakhnari yanou, bung le thoi pho thoi ha, hakhor wo pho phoih yag ha, akhe bini hakhor le chini thing yo se tong khou. Bung duari ongmo ni baoh ye Isor bung no smai pha ye sa mi, bini singkason no bini brem ni brouh keha no achouhri nai hingmo, abo no sisao mi. Dayud le Jisu Khristo thoimo ni bahchanaima ni kau no nuhsao ye sa ou, bung no patal wo le rungkhlai khui yag ya, ari yagmo se mai nai. Isor bini kauthai kautma kha, chung pore khouh ye khnalaimo rao, chung joto bchi thing ya naima chini sahka wo asirbad khe ri ong thou. Boro chung sastro ni kautma klauma no chung pore ha, are ong pho yarung chingsa sabi yagmo kautma no le chung khnaphi ya. Abo ye chung baptisma le khosning skang wo chini khaphang wo taohsa, Chubagra Jisu Khristo sbo nrao sipai no tong ha hing ye ang khathoi ou, are ong pho chung sa khnalai naima jora chung la na. Are ong khe Pitor bo kautma raisa samo le, saisi saisi brouh Jerusalem wo kthung tongmo ni jora wo se, brao khe atkasa wo Phola Kthar ni phaing mai ye, krima chá ye, lachi ye, being bai nuh no kri ye tongmo, krimai ya, lachimai ya, are khe se chrihkhau ye Isor ni kautma brao sakhouh ye ma thanng mi. Nrao kros wo beh ye mthoi hoihmo brouh hamya rao ni bsero beh ye, mung hamya dosa beh ye mthoi hoihmo brouhha, bo Jisu le gboiboiso no chini Mpha Kchusoyang Isor nrao no ri nai hing ye yachon ri ye chrihnai rao, brao se bo kautma no khna thanng khe, are khe chung le dera pai mi se ong ha lei. Chini Isor, chini Raja, tuikhouhnai bagra no se kros wo ri ye mthoinai rao se chungba ongpai ha lei. Are hing chumo kau le bo sei. Nrao sasaoh no, ang le papi sei, ang bo pap ni mukto mai naima le, youh mai naima le, Jisu ni thui bai ya khe ang le pap ni youh mai nai le kroi. Are hing nrao kha de khathoilai. Isor nrao ni sahka wo nrao khathoimo ruh wo se bini asirbad, bini maya nai, mruh beingmo, nrao ni sahka wo omoro kplung khe nrao mai nai, abo no nrao si di. Are ong khe, chini Chubagra Jisu Khristo sa ou, khe taoh wo sastro ang pho no nrao no sa ha. Tini bo Jisu no khathoi ye yachaoh lamo ni china being joto pho nrao bkha sláimo no nuhmai nai ni baoh ye se baptisma chung ma laphi ou. Abo ni baoh ye tai phuh wo nrao tongsabi phaimo tongmung bai akol joto no nrao bera khui ye Chubagra Jisu Khristo ni phrungmung bai, akhe bung no keha chouh se nrao ni tuikhouhnai bagra Isor hing ye buskang baptisma lapai ye tui kupai ye nrao tongnang thanaima ayu kaham nrao maimo sal rao wo Jisu no keha chouh se kaham wo pho, hamya sal wo pho prarthana bai khe ye kuare khlai tongnaima nrao ya di yachaohmai? Khakchang ou Isor nrao joto no phola ni pha. Are ong khe, tini nching yo buskang wo nougkha sabsuh hu chung ayu kaham mai ye thang tongnai chung le samai ya ne. Baptisma lapaimo sal nching yo thoinai ni sal souh ya ha. Jisu no se aini tuikhouhnai bagra, aini Isor hing ye ang le khlum ye tongnai, abini baoh ye aini takhu mkhu khathoisung pal rao joto pho ang no Jisu ni thing yo khaphang khapherao ye phai mi sei hing ye sikhaoh ri ni Mpha, Bsala akhe Phola Kthar ni mmung wo baptisma la ye mondoli yo Khristo ni nouhsingkho wo hahsoing ni mchu ye nrao phailaipai mi de? Khakchang ha Isor nrao joto ni sahka wo. Tini bo jora wo nini Bsala Chubagra Jisu Khristo no keha chouh khe ye tuikhouhnai bagra, tini Chubagra Jisu Khristo purthimbi papi brouh rao no tuikhouhnaiha no brao yachaoh ye lamo, kau yachaohmo rao chini khunju baithang bai chung khna mi baoh ye Apa, khakchang ye bo nini bsa rao no nini yakpha wo yaphaih ye ri ou. Apa, nung brao no naisao ye, nung brao no yachaoh ye lasao di, brao ni pap brao kosibi ye phai di, nung kar ye. Bsala Jisu Khristo akhe Phola Kthar ni mmung wo chung baptisma ri ni chung bahchalai ye tong ou Apa, nung se brao no nini Phola Kthar bai khe ye baptisma ri. Jisu, nini bsai, nini thing Sister bagraha mai nang, Apa Isor Probhu. Apa Isor Probhu, chung purthimbi no so joto papi sei. Tini yo Probhu abo papi ongmo no chung silai ye nini bsa rao. Tini bo sal wo sasaoh ni hamyama joto no tini saohchaohlai sonlai khe pat ong tongmo no silai ye. Nini bsa kaham ongma no Probhu chung silai ye tini yo le pherao ye, chung nini bsa kaham chung mailai ha. Armi abo dei no Probhu chung tini hamyama joto no sukhui man bo panda wo, bkha mo joto slái man bo panda wo Probhu tini chung baptisma nini bsa chung lalai phai ou.